Antonio Machado. La tierra de Álvar González. Al poeta Juan Ramón Jiménez. El viajero. Es una noche de invierno. Azota el viento las ramas de los álamos. La nieve ha puesto la tierra blanca. Bajo la nevada, un hombre por el camino cabalga. Va cubierto hasta los ojos, embozado en negra capa. Entrado en la aldea, busca de Álvar González la casa. Y ante su puerta ha llegado, sin echar pie a tierra, llama. Los dos hermanos oyeron una aldabada a la puerta y de una cabalgadura, los cascos sobre las piedras. Ambos los ojos alzaron llenos de espanto y sorpresa. ¿Quién es? ¡Responda! Gritaron. ¡Miguel! Respondieron fuera. Era la voz del viajero que partió a lejanas tierras. Abierto el portón, entróse a caballo el caballero y echó pie a tierra. Venía todo de nieve cubierto. En brazos de sus hermanos lloró algún rato en silencio. Después dio el caballo al uno, al otro capa y sombrero, y en la estancia campesina buscó el arrimo del fuego. El menor de los hermanos, que niño y aventurero fue más allá de los mares y hoy torna indiano opulento, vestía con negro traje de peludo terciopelo, ajustado a la cintura por ancho cinto de cuero. Gruesa cadena formaba un bucle de oro en su pecho. Era un hombre alto y robusto, con ojos grandes y negros llenos de melancolía. La tez de color moreno y sobre la gente comba enmarañados cabellos. El hijo que saca porte señor de padre labriego. A quien fortuna le debe amor, poder y dinero. De los tres Álvar González era Miguel el más bello. Porque al mayor afeaba el muy poblado entrecejo bajo la frente mezquina. Y al segundo, los inquietos ojos que mirar no saben de frente, torvos y fieros. Los tres hermanos contemplan el triste hogar en silencio, y con la noche cerrada arrecia el frío y el viento. Hermanos, ¿no tenéis leña? Dice Miguel. No tenemos, responde el mayor. Un hombre milagrosamente ha abierto la gruesa puerta cerrada con doble barra de hierro. El hombre que ha entrado tiene el rostro del padre muerto. Un halo de luz dorada orla sus blancos cabellos. Lleva un haz de leña al hombro y empuña un hacha de hierro. El indiano. De aquellos campos malditos, Miguel a sus dos hermanos compró una parte, que mucho caudal de América trajo, y aún en tierra mala, el oro luce mejor que enterrado, y más en manos de pobres que oculto en orza de barro. Dióse a trabajar la tierra con fe y tesón, el indiano, y a laborar los mayores sus pegujales tornaron.
Ya, con macizas espigas preñadas de rubios granos, a los campos de Miguel tornó el fecundo verano. Y ya de aldea en aldea, se cuenta como un milagro que los asesinos tienen, la maldición en sus campos. Ya el pueblo canta una copla que narra el crimen pasado. A la orilla de la fuente lo asesinaron. ¡Qué mala muerte le dieron los hijos malos! En la laguna sin fondo al padre muerto arrojaron. No duerme bajo la tierra el que la tierra ha labrado. Miguel, con sus dos lebreles y armado de su escopeta, hacia el azul de los montes en una tarde serena caminaba entre los verdes chopos de la carretera. Y oyó una voz que cantaba: No tiene la tumba tierra, entre los pinos del valle del rey Vinuesa, al padre muerto llevaron hasta la laguna negra. La laguna negra, la laguna negra, la laguna negra, la laguna negra. La casa. La casa de Álvar González era una casona vieja, con cuatro estrechas ventanas, separada de la aldea a 100 pasos y entre dos olmos, que gigantes centinelas sombra le dan en verano, y en el otoño hojas secas. Es casa de labradores, gente aunque rica, plebeya, donde el lugar humeante con sus escaños de piedra se ve sin entrar, si tiene abierta al campo la puerta. Al arrimo del rescoldo del hogar borbollonean los pucherillos de barro que a dos familias sustentan. A diestra mano, la cuadra y el corral. A la siniestra, huerto y abejar. Y al fondo, una gastada escalera que va a las habitaciones partidas en dos viviendas. Los Álvar González moran con sus mujeres en ellas. A ambas parejas que hubieron, sin que lograr se pudieran, los hijos, sobrado espacio, le da la casa paterna. En una estancia que tiene luz al huerto, hay una mesa con gruesa tabla de roble, dos sillones de baqueta, colgado en el muro un negro ábaco de enormes cuentas y unas espuelas mohosas sobre un arcón de madera. Era una estancia olvidada donde hoy Miguel se aposenta. Y era allí donde los padres veían en primavera el huerto en flor y en el cielo de mayo, azul, la cigüeña, cuando las rosas se abren y los zarzales blanquean, que enseñaba a sus hijuelos a usar de las alas lentas. Y en las noches del verano, cuando la calor desvela desde la ventana, al dulce ruiseñor cantar oyeran. Fue allí donde Álvar González, del orgullo de su huerta y del amor a los suyos, sacó sueños de grandeza. Cuando en brazos de la madre vio la figura risueña del primer hijo, bruñida de rubio sol la cabeza, del niño que levantaba las codiciosas pequeñas manos a las rojas guindas y a las moradas ciruelas, o aquella tarde de otoño dorada, plácida y buena, él pensó que ser podría feliz el hombre en la tierra. Hoy canta el pueblo una copla que va de aldea en aldea. Oh casa de Álvar González, qué malos días te esperan, casa de los asesinos, que nadie llame a tu puerta. Es una tarde de otoño. En la alameda dorada no quedan ya ruiseñores. Enmudeció la cigarra. Las últimas golondrinas que no emprendieron la marcha morirán. Y las cigüeñas, de sus nidos de retamas en torres y campanarios, huyeron. Sobre la casa de Álvar González, los olmos, sus hojas que el viento arranca, van dejando. Todavía las tres redondas acacias en el atrio de la iglesia,
conservan verdes sus ramas, y las castañas de Indias a intervalos se desgajan, cubiertas de sus erizos. Tiene el rosal rosas grana otra vez, y en las praderas brilla la alegre otoñada. En laderas y en alcores, en ribazos y en cañadas, el verde nuevo y la hierba aún del estío quemada alternan. Los herrijones pelados, las lomas calvas, se coronan de plomizas nubes apelotonadas. Y bajo el pinar gigante, entre las marchitas zarzas y amarillentos helechos, corren las crecidas aguas a engrosar al padre río por canchales y barrancas. Abunda en la tierra un gris de plomo y azul de plata, con manchas de roja herrumbre, todo envuelto en luz violada. Oh, tierras de Álvar González en el corazón de España, tierras pobres, tierras tristes, tan tristes que tienen alma. Páramo que cruza el lobo aullando a la luna clara de bosque a bosque. Baldíos llenos de peñas rodadas, donde roída de buitres brilla una osamenta blanca. Pobres campos solitarios, sin caminos ni posadas. Oh, pobres campos malditos. Pobres campos de mi patria. La tierra. Una mañana de otoño, cuando la tierra se labra, Juan y el indiano aparejan las dos yuntas de la casa. Martín se quedó en el huerto arrancando hierbas malas. Una mañana de otoño, cuando los campos se aran sobre un otero que tiene el cielo de la mañana por fondo, la parda yunta de Juan lentamente avanza. Cardos, lampazos y abrojos, avena loca y cizaña, llenan la tierra maldita, tenaz a pico y a escarda. Del corvo arado de roble la hundida reja trabaja con vano esfuerzo. Parece que al par que hiende la entraña del campo y hace camino, se cierra otra vez la zanja. Cuando el asesino la abre, será su labor pesada. Antes que un surco en la tierra, tendrá una arruga en su cara. Martín, que estaba en la huerta cavando, sobre su azada quedó apoyado un momento. Frío sudor le bañaba el rostro. Por el oriente, la luna llena, manchada de un arrebol purpurino, lucía tras de la tapia del huerto. Martín tenía la sangre de horror helada, la azada que hundió en la tierra. Teñida de sangre estaba. La tierra en que ha nacido, supo afincar el indiano, por mujer, a una doncella rica y hermosa ha tomado. La hacienda de Álvar González es ya suya, que sus hermanos todo le vendieron, casa, huerto, colmenar y campo. Los asesinos. Juan y Martín, los mayores de Álvar González, un día, pesada marcha emprendieron con el alba, Duero arriba. La estrella de la mañana en el alto azul ardía. Se iba tiñendo de rosa la espesa y blanca neblina de los valles y barrancos. Y algunas nubes plomizas a Urbión
donde el Duero nace, como un turbante ponían. Se acercaban a la fuente. El agua clara corría sonando cual si contara una vieja historia, dicha mil veces y que tuviera mil veces que repetirla. Agua que corre en el campo dice su monotonía. Yo sé el crimen. ¿No es un crimen cerca del agua la vida? Al pasar los dos hermanos relataba el agua limpia. A la vera de la fuente, Álvaro González dormía. Anoche, cuando volvía a casa, Juan a su hermano dijo: a la luz de la luna era la huerta un milagro. Lejos entre los rosales divisé un hombre inclinado hacia la tierra. Brillaba una hoz de plata en su mano. Después irguióse y, volviendo el rostro, dio algunos pasos por el huerto, sin mirarme, y a poco lo vi encorvado otra vez sobre la tierra. Tenía el caballo blanco. La luz llena brillaba y era la huerta un milagro. Pasado había en el puerto de Santa Inés. Ya mediada la tarde, una tarde triste de noviembre, fría y parda. Hacia la Laguna Negra silenciosos caminaban. Cuando la tarde caía entre las vetustas hayas y los pinos centenarios, un rojo sol se filtraba. Era un paraje de bosque y peñas aborrascadas. Aquí bocas que bostezan o monstruos de tierras garras. Allí una informe joroba, allí una grotesca panza, torvos hocicos de fieras y dentaduras melladas. Rocas y rocas, y troncos, ramas y ramas. En el hondón del barranco, la noche, el miedo y el agua. Un lobo surgió. Sus ojos lucían como dos ascuas. Era la noche, una noche húmeda, oscura y cerrada. Los dos hermanos quisieron volver. La selva ululaba. 100 ojos fieros ardían en la selva a sus espaldas. Llegaron los asesinos hasta la Laguna Negra. Agua transparente y negra que enorme muro de piedra, donde los buitres anidan y el eco duerme, rodea. Agua clara donde beben las águilas de la sierra, donde el jabalí del monte y el ciervo y el corzo abrevan. Agua pura y silenciosa que copia cosas eternas, agua impasible que guarda en su seno las estrellas. ¡Padre!, gritaron. Al fondo de la laguna serena cayeron. Y el eco, ¡padre!, repitió de peña en peña.